partíos políticos con representación parlamentaria a que respondan a una serie de preguntes mui curties y mui cencielles. ¿Qué ye lo que quieren facer con la llingua asturiana? ¿Qué quieren facer pa que la llingua asturiana nun muerra nin desapaeza a dulces, que ye lo que ta pasando agora? ¿Por qué 20 años de planes de normalización? ¿Por qué 20 años de programes de promoción nun valieron más que pa casigalines? Porque vemos que, aunque sean formes y cuestiones positives, actuaciones polítiques positives en favor de la llingua, nun sirven pa torgar el desaniciu del idioma. La llingua ta perdiéndose, la llingua ta morriendo. Los neños cada vez falen menos na nuestra llingua. ¿Cómo ye que Asturies sea la única comunidá autónoma con una llingua propia y que esa llingua nun tea recoyida nel so estatutu como una llingua oficial? ¿Qué tien de diferente Asturies con respecto a les demás comunidaes del Estáu español? ¿Qué tien de diferente la llingua asturiana con respecto a les demás llingües? Estes cuestiones tienen que ser respondíes d'una forma responsable polos partíos políticos qu'entamen agora tol procesu de reforma estatutaria. Dende la Xunta pola Defensa de la Llingua Asturiana queremos dexar claro que la oficialidá nun ye un fin en sí mesmu, la oficialidá ye solo un pasu, un pasu más pa facer, pa conseguir que esta llingua nun muerra. Sin más, quería agradecer muncho la vuestra presencia y invitar a tola xente a que participe, como tolos años, masivamente, nel 20 conciertu pola oficialidá. Muchas gracias.